tula se tala ni fiafi ia mo tanto no mo le tua tala ni fiafi ia tanto foi me fa solo ele ni fiafi ia no le tina tu sunga ia ma le tinu ia sa ni se talo amata ita to matanga ni fiafi ia tu sa ni le ia Tato, tatalo. Aleluia. Io vai le tua lo matou tama. Ai matou te le fai o se mea se Galuega pe matou te tautala foi se upu se tasi lo matou atua. Amen. Hallelujah. E momo lava no matou atu i o luma le nei fiafi. E momoli atu o le taulanga o le loto whaafitai i lau fio. Ona o lau tau singa ma lau pui puinga ma lau leo leonga i lo matou ola i le nei aso lo matou atua. Ona matou whapea atua i lea tama ia vi ia oe. Ia wha manuina o lau suafa. Fo i atu le vi inga ma le wha manu i lau fio. Ona o lau anga le lei ma lau lava alofa tu noa. Uama whai ai o na matou aulia mai le lei tu lao le aso. Tama o le matou sauni matou te whasoa i lau fionga. Le li ero matou atua ia matou te lei loa o se mea. Oi matou o tangata. Le ala le mua ai o na matou te talo ma Valaau i lau fio o matou atua. I lau fesoa soani. Anganga pa ia fio mai a oi le fiafi le nei. Ia fetalai oi anganga pa ia. E moli o le savali ma le feau o le malo lau fio. Ia ai o fina ngalo maloto. Ai mai se o tangata ma lau e ka le sia o le au fatua tua uma. I le nei a fiafi lo matou tua. Ta ma taulava ina ia whao ngā mai o matou leo. Whao ngā mai o matou ngutu ma lau lau whaiva. Ai fia talai pea oia nganga pa ia mori o lau upu i nei e fiafi. Ia whao mai matou le whao unga lea. Le whao unga lea e nā tia ai i matou o tangata anga sala. O tangata le tonu o matou wala i o luma lo matou tua. Ta maa wha manuia mai oi nei e fiafi le amataina o le nei Talaiga lo matou tua. Fo i mai le loto mau o le loto matala. O le poto au mea alofa. Ina ia matou i loa o na whasoa lau upu le nei fiafi lo matou atua. A mataina e lau a fio whai wina e lau a fio. A mai ia tele mamau a lunga ai se vi inga o lau a fio. Ai tu mau pele whatawa i lunga o matou. O au na lo matou atua. I lau ngoi Yesu a matou talo Valaau atua i nei. Amen. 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 Hallelujah. O leua te langile vi inga ma le whaatai le tua ni nitu na fiafi. Sa no fo iai sunga whaifi au ia le tinu malo. Ia tātou te mori whaatasi le tātou whaatai ma le whaasangi le tua ni aso. O no lana te inga ma lana whaatau singa. Ia ka whai o ne tātou ia le nitu na fiafi. Whaatalofa atua i le pa ia le au whai ngā luenga te tofi le tua. So sa whata whai tau langa. Tapu wa mai ma tu i mai le mulu panga i a o le whaiva tama whanau a Samoa. Ngā te tute ma tofi le ne yaso ngā luenga sa whinga iai. Ia mai se fwoi o nei whanau i a onga le ne yaso. Ia whaaftaila au tō tapua inga. Ia wa e manui ai whaiva le ne yaso. Ia whaatalofa atu fwoi pa ia tamali ma whailaunga whaitua mtausi. Ia maisi o le malosi o le karesia. Ia nei a fiafi le suafa manu malo Yesu Keriso. Lo tātou o lii mo lo tātou whaola. Ia o mawhai o le tātou whailoa. Ia i lungo ala te vavave le nei a fiafi. I le suafa o Yesu Keriso lo tātou o lii mo lo tātou whaola. Pa whailoa i atu le sunga le whawhiangainga. Angia li nei malu. Ia mawhaitua e maisa pa i o le karesia. Pa whailoa i foi le si o mātua whaleanganga. Ia o lo tapu ai mai Samoa. Ia anga lei atu le tua i aila na whamarolonga i atu o lua i Samoa. Talo foi le tua le nei a fiafi whawhiloa i atu foi. La toa mata mai lunga o Facebook. Ai maisa le YouTube.
ia whaafelo ai atu ia te oe le nei a fiafi. Pa anga le nei mafutanga ma le nei hala leo ia whaafelo ai atu ia te oe i le suafo Iesu Keriso lo tātou olii mo lo tātou whaola ia umawhai o le tātou mafuta ai le nei tu la fiafi. Nā fo i sau whaafonga mai le nei a fiafi la whaasoa atu le upo le atua ia o le te talo ma le walau atu ia ta ofi se mea ngā ia e whaangalo se mea le tau na ta ofi ia e whaangā se mea le vi ia ai le atua ia mai se foi o lo soifua mo le mātou ola au auna ia wana tātou sāwalinga a tātou iai le nei la rolangi ia o le mātou whaasoa le nei a fiafi ia o le Valaauina o le Valaauina o Paulo ma Panapa i le Talaiga o le Talalelei nu ese le tātou te iai le Galuega i sefulu ma le whā ia le la amata atu ai la mātou whaitau le nei afiafi pe o na iai le nei afiafi o le Valaauina ma le Sauaina o Paulo ma Panapa i le Talaiga o le Talalelei nu ese ia o le autuna mo tātou nei afiafi ia tātou wa ai po le hase talanoa mai fo'i o le afionga le atua mo tātou nei afiafi ia whai manu i tau lo tātou sawalinga a o tātou iai le nei wai tau ma le nei la rolangi le tu mau o tātou iai ia le atu ina atu le sunga ia le atinu ia amata mea na mātou mo tā upu nei afiafi ia amata tua iale ma whaasosolo tua i tātou martanga nei afiafi ia whaamanuia mai le tua i lau mai moa nei afiafi o no Iesu nā tu sunga ia na tinu nei afiafi Amen. Nā rosa kua pasta whaamanuia nā o ka kōle kua ka te loi mai i Talaiga ia ia le tua ia whaftai mo le avanoa pasta ia Samoa na ua uma o na whailo atu ia le unutala o le Talaiga le aso. Galuega le sefulu wha lea o le tau whai mātou te whasoa atu ai. Ia, talitonu ia te uma ia pele uma mo. Ia le mātou wanga ia tupe iai. O te ai le whaitawina la ia ni nai whai upu ia. O te fia whaata oto atu. Ona o le mata upu le sefulu tolu ma le mata upu e sefulu wha i le tusi lea o Galuega e tasi ale mea o le talanoa mai ai Alleluia o le talanoa mai le ulua i Talaiga a Paulo ma Panapa i nu esi o le malanga mua lea wha missionary a Paulo i le mea tau o nu esi nga mata mai la ile ai e ngo o Antioka fa solo mai o inala na ile ai e ngo ia Pafulia ile vaenga le ta o Suria pe foringa mai o ina o le ese mea o pe o se wafu ono le familia ia le tala le fiong pa ia le tu o ngale nga ku wa mai o mai ai Pafulia o mai lo i le ai le motu le le taua o Peru po Cyprus o ina la isi ai e lua na ia ina le na tala ia se yo na o ese ma Peru ia ma nga i lo ngai lunga i matu i le vaenga le pamtala mai le fiong pa ia le tua tonu o mala mau mai ia Cristiano mala watu tua o e o lea o ine le upo le tua le o le vaenga nga e ta o Asia i titi po mai na Asia o le taimi le na alu le Talaiga o le vai taimi o pu le Roma le la rangi me mo mua le ia tau mai o Roma ele i konka ina se si malo Roma pe o le ata o le fata ngata le na iloa e Tanielu le na iloa e Nebukanesa le na whamatala e Tanielu ia Nebukanesa le winga o le fata ngata ai baba ai la i le tala o Papelonia ngai lunga le ulu
nga konka le me tai ma Persia ia le ulu po Babilonia so oi foi lalo le ata o le fa tangata nga konka leni ia me kai Persia lalo lola vai o fa tangata o loma la nga konka inga ia al sangal sili malo i le fa tangata le o kau famtala mo bua tu papea ai va ai la ia ole oloma ele i konka ina sisi malo amen se ia o mai ai lalo kamai mai vai le fa mai fifi loi le ua mea male o mea ole aka ole mea nga ole aka ole polkiki male loku ai kikilo mo lai i vai taimi nei o tatou i pau ale loma le ola ma kemini ole loku ole loku kakoliko Roma se tu lo nei fiafi ole ala o e falongo mai pe ona fai atu le ua i Talaiga ale au apostolo maka mai la i le mele ka o suria i fea the east ava ai le fafamua o le kuisa sa e uma ia ai e o ia Israel ole ata ole mele ole Talalelei from the east to the west le ala ye o nga ke mai mo mai ia mama ko ho le ngofo le nga au mai e le Talalelei nga au mai le i sa e le Talalelei e Paulo i langa malanga mo le sa i le mele ka o ku peru ia fanga longa i uma o ai ngai lunga nga sai lalo uma le pulenga Roma pat o le kemingi o lawa i lalo le pulenga Muselemi le ala ye le ngu le ka o Turkey i le au ngā kupulanga ngi uka ko ye pat o le kemingi le nga kala i el kala le sai lalo Roma kaimba pule Roma ia le lalo rangi keminga o Turkey Muselemi ko apia mai le sengkulis fululima lenga o mai Muselemi konka ma ai nga se au mai aso ngai la wala ko pule o le kele la o e kalesia nga ye le ka kale fa belitu si falina lai la lo va inga Turkey the Muslims i le ama tu pulanga nei wa tato ye o le mela le kam foi au ye fam talat o kele amaka ku i le mata o pasipua se taimi o foi o atu le au so ma sunga i pefe ole mele o te watu mo mua ole meka ole frame ole frame mo le Talaiga Paulo ma Panapa ole frame la le e la poko ele fa ka fa vo le wai se ko inga frame o isi frame ka fa kol o isi frame e fa ka fa ale frame le o ke va ko le finge i vo le ka mo boli e pole a angole mako sa vali le fiafini e la poko o nga maka mai Antioch o mai lalo ka milo ku i ko e apa i lunga Antioch le malanga mua le maka kala ngoa le ka ukala le fa matala mai la ele mata upu le sfultol male mata upu es fulfa pa wale ole malanga le apostolo Paulo e popo pe nga ole ivangi ai ole nga afe i Paulo ia le lupo le ale umi ele tala noa mai la fiang pa ia le to ape e sfuru ka usanga le nga alu ele le kala inga mua ale apostolo ma Panapa ai Paulo mele mangingo le la chaita faitau ia ola ole faitau ma mata le fiang pa ia le to e vale le ai ole ai ia ona ole mata pula ole frame la le wa umana na tala no atu ai foi era fenga renga aso le na tu na ile mata upo full call kusala ole afa ole frame le o atu ole fefingi ia ole la mato fa so ole frame le o ke fia atu ole fefingi o ngu o le nga o ngu le la o kam fai fa matala atu nu ia nga mai mafo ia kuai ai va ai le tala fa mai ole Sauaina
nga sau lo le Talaiga Paulo ma Panapa kau mai lo le muli o ingala le alanga Sauaina ilo e kua ko le mea ngā Sauaina pe a ko si sila le tala le fiangu pa ia le tu le kele le mea kau wha makau pau ole mea le fea ngai ma le au misio ngale o le oki ia so uma ale ngata le na o le kuli aku le ai kuli aku le ai tuli aku le ai o le asia o nga mo kako so le amu ia ma ko le mo ke kala ia fa so aku fa manatu o le nga ma ko ngofo mata o le mas kingai ai kilo i kakai o haposkolo so le nga Sauaina mai ai o nga ufanga o ekalesi ko vai ia peteu fa akolu mo fa pui peteu ai le fa fiki o ti Stefano o ti ai Filippo ai foi si tangata le na Jacopo le uso Ioane la tali so petaio o kigo o ila o le fato wese ala Talalelei from the east le ala wanga I mai le wanga I mai lo mea ka ungu pese le iai oe nai te sisina mai ma mātou ngi ngofo o le malanga mua le ala apostolo Paulo ele I mamao kene la ngā se vanga ngā le malanga longa kolu a Paulo ngā makua I mamao ale alu a Paulo malanga longa lua male longa kolu o le malanga muli a Paulo ele koe foi mai that's a short mission ngā lua kua Paulo langa malanga ngā mauki a koe le asia o ngā mo tātou mai sia le Talaiga o le Talalelei wa le kaukala mo le o apostolo ia la kam faila e lau aku le ia nuu ia o le frame nga le lau o mana fa so atu ia fai fe au le aso le tele I le afo le frame le a le lau tam fai e lau atu uma nuu ia se ko o I lungo I anteo ia nga mako fo I mai lola ia la mitanga o mta upo sifufa ia mata to le fa so le fia ia o la se o le frame la I nuu ia te fia lau atua e wave o Antioka lena mantua o Antioka lenga kakalo ia ko inga ma o Antioka foi la lenga fai do ia le nganga fai ia ko kofi ia Panapa ma ia mo ia e abe Talalelei o mai lo le wanga ngai lisi aia fela ka I Antioka le tau o selukia o ila le na tu wa mai lo o mai lo la I o le wadi o mai lo I le mele tau o kupeu ele o famatala mai fa o kupeu o le aile o le ngo o le moku a koa ai la ona ai e ka umai o ai la ia le nga ka hala ia Paulo ma Panapa o le aile tau o Salamina ia o malo mai desi ai va menga kolosi le o le ai le va mai ku desi piccolo o mo o mai lo le mele ta o pafo o ila le na mai ta la e Talalelei le ala e le tangata vole ngo ia pa Yesu ia o le perfecta foi le pepelo ia o tangata le ngo kam fai fa se ia le sui consula ia o le langa kupu le va venga I le nga ka wasol tangata le umaloa koe ku wa mai loa ia fo ia le au apostolo mai le aile ta o pafo o mai lo I le aile ta o pereka o pereka la le wo nga I lunga o apostolo no le wanga I lunga e wanga I lunga pe akikilo I fafanua ia o pereka o le ai o le muu le ka o pafulia o I tonu wala le nga koe fo I e loa Ioane I Jerusalema ia le mangai ai o le tala au a mangkua walang koe fo I langa
ele kofia le ngang pa ia ya ilo ma fa pa ai o tangata nga fasingo mai le ngang pa ia i le uso o nga o pangapa ma ai le kofia ia yone mareko le o ka o luepe fa ai a lo ko ya o ila na umalo le mele ta o pereka o mai lo le ai so manko le ko yongi va le o mai le si ai ma le si ai o mai lo i le mele ka o Antioka o Antioka la ia le ele na un mi a ko ile le Paulo o fa mai le apostolo po yese u fa ma fana alo fulo Paulo la unga le ai emo enga o horo mo kukuli atato ai la ile Galuega la o apostol ele foi mo fi o le wala unga ku kala le ya le mo mai ka Antioka kuli ko kuli le mo le kwa oi ia o atu ai lola ile lula le ta o Iconio o Iconio la ne maka ya ko ile mata o ko fulu fa e umman mata o ko sulfa wa ko o le o li e fi ko yo ya Antioka pero le winga nga o le mele o watu le frame na umbalo tu watu I o sunga ko o le ale mele fa matala mai ele akale ko frame wa le o umma ka ko suko aka kilo la o le ala mele nga kupu mare Sauaina le nga kupu wanga Sauaina ia ela o ko skolo I mra pule nga o Sauaina ko foi no menga o mai e pe o kako e lo ku lo e feko ai ma se mea musu lo ko foi lo io siriare ko foi dai nga ko lo venga e va venga pe pese le o ya na wa ku wela le ile ai le o Iconio vai kau pule ka e fasioki wa ngai umoroka ko kirkiro ko frame po amele wa ile mele nga kupui fa mai nga so la mai ile mele ka o Iconio so la mai lo ile mele ka o lusa o lusa la le la nga fika ia e lo male apostolo no ese male me ka o kinga ka ngu e lo ko Yesu le nga fai ya Paulo amen ka ngu e lo I ko Yesu longa fe ka ia e apostolo I e vai nga o mai lalo le me ka o teipe nga o fe ko ai ko e fo ia ele fe Paulo ko e fo I lunga ai le o lusa o lusa o I ko ngu ale nga ka ai ka nga ia la apostolo Paulo I ma ia ko e fo ia ko lo Iconio ko e fo ia ko Antioka vai se ko fo pa wangu ele ia fe ele o apostolo frame le o fa ia ko ele ia fe ele o apostolo o ko e fo ia Antioka ele ia fe le mele ka o ku pe ele ko ia fe ele ka ku sa o ku ai I le mele ka o Ikalia salong tu o aku ale va o ku yo o me nga o mai ele ko ia fe ku pe ia pe o sia ula le paso atu le o amata tu ele fa va ia ai tu atu lo I losu te amata mai foi mo ia sawa wa uma ia uma ia reri amen eu passa o mai ya malo amen sano leu kau malama mai le se foi sanga po se ata le kau fola kwele sa no ile frame ole Jenny po le malanga mo wa ni ia reri mo Panapa amen wa ole wa kaimile o missionare ia le ko fia ia Paulo yo le speso amo no kesi ia ya le kau abaku se frame po se fa ba ale po le aka ele ka mi sanga malanga Paulo Panapa le na malanga mo amen ya le la wo la se fa bi le ngai il ba ya so le se mo to lu ta ya le la wo fo I mai mo le wo o ile lu leo I kan nio ila le wo mo e a mai fo ye u fa le ko mo le su na ko
Ali si mea leka ki mai kau ia. So se ngua Yesu nako kanga kayuka ia no moina kele kanga kayuka ia waka ape so le. Alele un fale foi como su nako le kanga kayuka ia ai. Ai fa foi la uma i ka kai fie fie ka kai fie fie. Te vai lo aí. Vai lo aí. E fei kai si ai fie fie. Ya mela ele mai le ia le mea. Mua le curioso ka mai yu ka ia o fa ngele pi e va venga a ver kala i o ka ka mo ese. Me ke o le la Paulo ma ai va venga ka ri mu ese o ka mai Le kala le. O ka mai va venga ko rosi vo ngari ia o i. Kau fase se ma ko tana tano ese ale le. Pata o la le tala o e Samoa mea. Mai o mea o e mention mai a. E ele o lela o Fapetania, Fapea bad news travels fast than the good news. A longa winga e mua e sawa ku kalea. Ngai lor kalale. Kusa me. Kusa mua popo ngari ka ngalele. Amen. Mua le mea nga. Mua nga usol ka mga pa ni ala mo. E mua kana. Kasi se. Kau fai e kubu ngini. Le kala inga i. Ka mo le ko ka mo ko ma su mo ma mo ko. Pe foi nga le wo. Mo so ma li le me le nga ai o nga le me le. O ma nga foi le e nga ngai la no le me le ai fa ali le me le. Me mon ya. Le u mon. Kai pe ia o fam singo mo Yesu. Amen. Ko so i se ata o le au mai kai ila ka pai kau pe. Ele na fe me wo. Wala nga ku Paulo o ko wa afari si va e ngon lu o yuta ye e ka ie mo fi ia le wa apostol. Au isi wo la fai se va e nga fo ile mai a king se ile. Ia le wa apostol mo kala inga. Ia o kanga ka o isala e le ko mai ko fa sa ka u mai. Ile kala inga le o la ko e au ku ko mu ye le ya. Uso la ko le o le kari ma ku o le tu o la ko Israel. Ia le pi ko mai ko ka fa sa ka u mai le wa apostol le o ku e mo mo le ku tala le ngu e se ala mai fa la bella pe fa sa la be. Ia le winga la nga le wa le sa lunga le foi como kau mai la foi ko ba foi ko fit kau mai la foi me kau pule le e fai se me foi le e fai yoki pe fa sa wa ya Paulo pana ya me ai o mo foi ko ba e me la sa ngo foi nga i lusa le wo ye le la me no wo ese mai no o ni ngao o so mai Iconio. Solo mai i me le ko lusa ma tepe o i ala le ren ko fo ye no ko fo ye lo la o psikolo i o ngal ma fo anga le o so la ese mai yo le o le wo i Paulo fa ma ka ula yo ngai lo ai Paulo pa na pa le fa ma ka ula o yo so la ese no e ya le nga ton wa nga o le ukala o ka ku ka na vala au ai ku ai soli ile foi ngo fi ang o ka ko Yesu ako ko so la Samoa e mai la mo nga ko fo e ngai le yo no na mai o fo la ide Talaiga Talalelei yo so la mai lo ngai nga mai no ida lo ilusa ye le la nga mau ko mo foi u pule va ka ka le fo mo pipi wo la fa nga mai ya pipi ale winga le ole o kala inga le wa apostol o kala inga o le malo le tua ma ko ni fo ma ka u pule nga luega o le urua i yo o mai le o le mana o le tua i la longi mai ai le fai upo mo le fai Yesu au ko ke ko yo chale ko fa kali le manga pa ia e li di me na Valaauina tama au ko ke ko yo chale si mo le me na Valaauina mai tama ya o le manga pa ia ma le man awa e lua vai e se le manga pa ia e se ma le man e le mo fai nga fai se nga luenga pa le man nga le manga pa ia nga yo ia le la semana ia le popular pa le nga pio le nga ma pupu ni mo la apostol e me mena eu ku i o le ka fa nga we pipi
Ai lai whaalonga mai ka malo le kau le la unga ku Paulo ale wai loa koe. Paulo mo kau ia koe i loa ele anga tino a. Ala au wa ku ma re pe me ele whakangane o kele Paulo. Ku lunga. Ku menga puala ka malo punga i lunga. Ku sao i lunga punga i lunga. Ese la mal fa malo longa pipili koe le ngai lunga mal koe le mata mo kele nga. Pa malo lo pekenu. Le pa malo lo pekenu mo yo. Au inga whaalonga ku Paulo o ile lai whaalonga ku le kaka le pipili lai kau kala mai Paulo. Ku sa le mangai al mele o le pipili nga aisi. Nga aisi nga lai nga whamalolo, mau whamalolo. Tau le whaalonga. O le li dia. Le ua e sa ngoi. Nga pupula sao kwa ia la poskolo o ai loi maka o ka kafia ola la fia mo ole le dia malo nga hoi o le eye contact ngai loa ia la poskolo le kangaka o la fia ola ele yole mer kangaka le wa poskolo se me pe ole pe mare nga le we sa mo ia tawa wia lo me whaalonga mai tangata leo lai kau kala ku Paulo e kai pera lau sau mo e baba ia kula apostolo lai kula mai le sio e kula sao mai ia ele fa pe aku ia Paulo fakari se uma langu fa malo lo leo o se sina mo mo le kula mai ai tangata fi mo se me ia ole me e alu ai mo pe ngale winga واللمبة ما في سبات يا واللمبة ما في سبات يسكم يا مالو اللي هيسيو اللي هيسيو أو كفالو فالي بو كوسيدا في عينا واللمبة ما في سبات واللي سيكول بعينا لو كلموا كوي واللمبة ما في فاولين بو يسمع ميو ما فكي أي بو يسمع ميو o sai ki ai ele ngata I ka ngata ele whaolainga au ka ngaka u whaolainga au yengi mea o koe ponga kia pe whaalabe sa balinga maleri e whakatau I le winga no kala I ka lea rea ka ke pasi ka ke pasi ai ke pasi ai uma le fia mo so so kai pela skama le mainga ula sa ai lo le le koe po ele koe va kai po va po ku no ma Minga pungal ke oke pungal fatua tua ali pas pungal pungal fatua kan komu le pua kan komu le mai ua pula toa atu o ia te ia ua I loa foi ua ia te ia le fatua tua e malo lo ai ua fai atu ma le leo tele I nā tū sa o ia o vai I lunga ona oso leo o ia ma sabati As amazing. E tele tangata o le whakoko. Ka le manga o mira ka le ile forest. Inda nei mo tu. Pulo oso. Pe kasinga sai le. Le sai ben. Awanga le fai ni Paulo ele ia ele whakoko mo ia. Ma ko dia foi fa ngai le tua se lima po se po fonga ia me se foi o pa mutu tu lo le ni ia e mo moria ko ile ku di kana kala tia mo so pe da in fa ko le la forty le pule ma ko le wa Paulo pa pa pule an ma mai ia io lan vai na le ku puero io me ngam fa ba pu lu ko ma lo mo so pu sa ba ada me la mo ilo le mu me ku po ia ia o lo perché lei io me le bene mo le si me da lo le si fa fita o di poi me ia da me e vai con le nule o pipili fa mo o mai tua ia ka wala spela mai smoleta o mai tua ia ka ko usara o fa mo ele mo ia Paulo pa ma po ele lo le io Lau fai ngoi e pua la kua pua. La kua pua. Fai ngoi pa pa ia seu. Fai ngoi si a hele men. Ei, man. Ja, pasi a koe wha ua mai ka ko. Ai maha ia le. Maru, maha ia. Wale o o mene o. Watu le afi. Maha ia, maha nei ia o le wha soa pe o nei e ko nei a fiati.
O te fia pa ia I lunga le amatanga mai ngā le tātou matanga le tula fia fia. Pe ia le maria fo le saunoanga fo ia sunga fo fia. O te fia, ia te toi fia mai le launga Paulo. O wai lele o meise mai I le se upu ngā o ni launga I Paulo I le moto I a ko iai utaia ma e linga. A teilo, o le tele o teine launga I Paulo e tau ai Paulo le suafo Iesu Keriso Pia o le tunga pia lili vau ale ua li ia pe a tau e Paulo le suafo Iesu teine launga Wai mo kingoa o lai launga Paulo mawhai loa le suafo Iesu Keriso o I o le tupu o le langi ma le langi Pia la tate mamai pia o ina pia e lili vau I te lei utaia I tangata tā lai ma o e tau le suafo Iesu Keriso Le ala fo ile na filifili ia Iesu e le atua le tangata o Paulo Le taimi na tu lai e na o I le taimi ia Paulo Le taimi na kua ngai Paulo ma o le popongi ma le tawaso I mata o Paulo Na toi tau ale o lo tamako fau le amengo le tangata le E lesi tangata e fifi E lesi tangata e pala ai O le tangata e sila fia le tua le tangata le O le tangata e toa le loto Koa, I koa o le loto Le ala le anga filifila ia le tua Ia e lako fo ianga nia, ia e oso mai anga nia ma si anga fasile Takanga le ngoro, le koe mai maanga ia E kasi ale saunoanga le tua alu le iku o no filifila Moli lo mua, lo mua O aila le taimina lo sau e Paulo le taimina ia O kala matau tio le matau tio Paulo le taimina E lei fefe, a te tilo iai e lei fefe A la vea mai lesi nua, lesi nua O le mea la le tate iloa, le matau tio le tangata Le winga ma le frame Le winga le frame le sau noa le sula a konga o le A la vea mai lesi A oso atu lesi nua E le mana oa e malo lo le momolingo le fe au ma le talalelei le atua O le awani fo I lea ia o tātou tangata mo tātou iai le neila lo langi tātou te ia Tātou o e tā lai le finangalo le tua Whai tātou ma mea whainga luenga le tua Tātou te o mo moli le talalelei le tua inu ese Ai mese foi o to tono nei atu ngu tātou te ia Ia tātou tau solo mua le tātou whaamano losi Ai ma ai le tangata ni o Paulo le whaafiti A oso tu le mea wa la vea mai ai I oso le mea anea Lai mana o te tala le tala le leia le atua ia o ai nuu ia sa vavali iai O le mea rua tu ai o lai suki aku ai o lai wahalu ai an tala le leia Ia ngā halu ai an tala le leia Whape nā le fina ngalo le atua ia tātou E te tauna tātou o e whai an fina ngalo le atua A o tātou ia, e mata mai le nei a fiafi, o te wha losi a te oi, rosto le te whine, o lo ta māma lo tina. Le aia se singa luenga sili o tātou o tā lai le maro le tua, whaia le whina ngalo le tua, o tātou ia le nei lano langi. A tātou ai a Paulo, se hata e wha malusi au o tātou roto, se hata e wha malusi au lo so I fua o nei le tua. Te lamo le manga te ngalue ai, o le tāua lea, tātou o le whaile whina ngalo le tua, a o tātou iai le nila no langi le tua mau. Ia ngā mōmane tala mai le sunga ia seu ia tūlanga uma ia, pēna o mai le tā waso lea o le pipili lea, ia na o iai whaamanuianga le tua ona ia, ona o le tangata o laima ai e fia ola. Fia manuia, fia tū, fia savali, e whapena uma tātou te fia I loa, tātou te fia ngaro e whaia le fina ngalo le tua, tātou te fia te tū e ta halai le fina ngalo le tua, a whaio e nau e te fia halu e whaia le fina ngalo le tua, oka, kua se lau pa sene te gautu ia te oe, kua se lau pa sene lau lo mana onga I te tuu I le tua, tātou te o e tā lai whina ngalo le tua, ma whaia whina ngalo le tua.
o mai lai I na o I loa lai Paulo ma Panapa le mea rin ura uwhai o ka nga mo kua sei au ko inga o pero wheka ma kuri oso kuri ua au angi ko whai mea o le la au si tau ranga ia le au e o au vai pa me ua whai pou keu pou ma keu le wharea te o mea vai e kia le kia hoi e whari mai lako ia ai kuri oso ki e pero wheka ma le au mo se rio la kalo la o au angi ko whai le mea o ka ngaka e pei au ma o kopa pei au o ko la ko whai nga me oi ko ki whai ai e ko whai e le tua si ya ala he ko e whai e ko polo ia ko whai e le tua o la o tangata la o tangata o se ata ole maka ka o le au apostolo ma le ana I ngai la ua la ua le tua la ua au ngā le tua o tangata lai e si tai ma la ua folo le se aulanga o Talaiga e le I whapeo so e se la vi inga ia wa te lana o si mera o ia wa la kura o whaia ea mai ke ale o ai ke ale o kua malo ave lolo mai oa ele ave lolo le ngoa o ia ulo le ngoa Yesu ai ave ia sau whai mai lo le ma kali le sua mo o e la kulole si mai o le malolo ia la kulole si mai ko le malolo ia tua di pasta tua io fa malolo le malolo ma le vo a favor di ingo le tua e o le ingo le tangata le no o polo pa le petala o le ingo le tua ia familia le tua ni ia ia ka solo atu tatu ia o le winga wele le o batua I fa pe ele free wa ki kilo ia e ngale lua ia mata uku le fa makala mai le malanga mua o le o ke fia tulturia ho le ia le uku le o tato fa bua ia o le Valaauina ma le Sauaina Paulo Panapa ona o le Talaiga la o le Talalelei a ke kino la I foi ko sul kolu le o ma nga fa so ma mea ia nga kukupu nga kuli solo nga lama ma kam fai fasio ada winga lo tala o ke ngo fa mo ma fo le ya o ke ngo mo ma fo ya ule ile taimi nei wa ka ko fai ai tala I so le o le wa ka nga ka ko ngo fo ma fa tala wa fa e tu lo pasa sa mo sa mo ai a fa pe la ho le e fai pe o mele pe o Talaiga le sa a o I va ma sa vali vai va tu le fi ai ku ku poi me fa pe so le o le ngale ko se kala o le no yo so e ku le sin para o ku le sin mole o le winga ona ka ika tala o nga ka experiencing an mele o le Talaiga ma savali le wala ko iku ia le mo mau ia se uso ia tu maua ke le ke mi fa Talaiga ma ko ola so le ke va I para mo vale me tangata para mo vale me kanga ia o ko me ai ngai su ko ke ia ai o file mu ai sia longo le mala kai peila o mele ku pui na o file mu ala o ku skolo e le ai ma se ku ma ke ia male meala le o fai lo malo o le ki a ko nga mele o ala nga ku nga ia o nga o le ka la ia ku ele au apostolo ia le Talalelei ia Yesu malonga malu ai le karia e utai ala amang ko la ko le nga mai mo ia le nga ke o le karia o Yerusalem ma Antioka ia ale wo mai I ku peru ma fa solo mai I ko nia ma alu ai lunga mai na Asia manga kuwa o le kaini nga wa le mga fa sala lau ia le mu o le kuwa ka fa sala lau mai ile kaimi yo
o Nebuchadnezzar nga ave i kangaka o le foi le kai mi o loma nga ave whakawhea kangaka iutaia ma ave whaangofo solo i le mea ma le mea e tau nuu e upo le tu e whasala winga i kuru inga umarora e wakula le kala inga lea o le wa iei la kangaka e kala ia kula le kala inga fau le ia Yesu makua i ke e mai o mai se o tangata i utai lo kene karia o la kou le nga mo le a mai nga mo mai mua i e le Talalelei ka le lawa ke e mai ia ka mua i lo upo kau ka oro i fea ka oro i mwese e le whapela nga o kanga kong mwese sai ei makaka i utai e le kai minga whakawhea kua i e loma ma e lengi la ko te minga pūlea i e wainga nga Jerusalem ma me saura e ka wawa aila i e ke ngofa ui mo mafofau i au apostolo le meo le ko le loko wan waku a woki oki e le nga i upu whapena le apostolo Paulo waku a woki oki e ka koula so e kasi ale mua kulo aku whapea mai whalala mai whapresa peru ke o mai lo i mau kala inga ngā mai molo i unga ia whapea lo o le osoro piki a pua e sora ai e le au apostol kuli mai le mea ki nganga wa ai i whaelonga mawawenga ai ele mawhaia ai le winga la utala e foi le whakakau kahaka i ukai ai kilo ai i kukongo makapule spulufa o kangaka mai whiarenga o mai wha oso kangaka ia kangaka rusa o kangaka mai le me i Antioka Antioka le umai le maka upo e spulukonu nga mai lole i le mere kau Ikonio o kangaka mai Antioka mai Ikonio kangaka nga le o kangaka i ukai nga mai le nga mai fa oso kangaka ngu wase inga ia kau ai era o poskolo ma ko mai ai sia langa le manga o kala inga le le mo ko era ko ke enga kala inga le male mo o Yesu ia pe sia le ko fa popo aku Malo, caso. Ngala so mai skulu ipa na wa la nga Paulo lenga la nga kuaya ale mo ka pule ro mo mai yu ko fa la lo fo finien ya mal mo to tanga dai va ai ka pe wo nga le winga lo fa la lo ka pe ongi fia yesis ongi kupu ile kala inga le pe usa no fiteo awai o le sua fale o Yesu le ala ke e no kai ya il kala inga Talalelei o malo fa pero apule o apostolo ko fa ya o le atu malkula fo ma fia ai ma ke e ali sua fale o Yesu le mo i mau o ia Paulo Panapa ma le apostolo e mai a ia kai ni nga ka ape mai o Jerusalem mai la makama ku se ngalo e le la o mai ai mo se pe no sa mo ko no su ma ko le pe sa no su ma le fa ka ape ia e yu kai e fu e ma kala ku spa so se me ala ia le sara e so se va en ala vai le o ku mo fa la ko su na mo fa la ko pasa ia como ko ma wa alka ko mo fa yu kai e pela le winga ngai le manga o winga le kala inga fole o le kala ia ko re mo ni su le li wa o le la ko ko mo le fa ka ni se kai me fio mai me sia bo pis e saun i se makua malua o ile sawalo ia e fio mai pe o se kupu o ile mo kwa sawalo ia va ngale ka ko na ko ile fa nga mo Yesu le fa le po parece me ole mafofo o tangata o mafofo fa pe o Yesu o tangata o kamalo ole mei on tanga e o mafofo ngarenga ke enga fa pe o kangaka me na renga le ko le o no fa mai o tangata
whāngau mai o lo ki ngā maria ka mai. Kei au mea ngā lai ape ia re wha mōmora o re. Te karikongu ai. Ma re karikongu ai. Le pule wha re karango ai o musale wha mai o Yesu o pero whekai re se. Ele se abro le kufu. Mea ngā lai. Nga wa kukusa ya la ko Musalem. O le karikongu ale Musalem ia ka ko ia ka mai o pero whekai Yesu ele se. Le mga re fi nga wa ya yu kaya mai Yesu i le kusha Ioani ia. Ai mai yu fi nga Yesu ma Basta. Mo la me kala ore ai Samoa. Ka te o mele ka kala mo. Oi man ko ka kala inga ho le ka ka Musalem ni lo. Te ko fa pe ha io ma. Kuku ko foi mai o long ka ma o Awa makua i fia nga ka wharong. O mangkua le nga kawa ku ka ngokala mele nga wha. Maka mai a pelea. E kala ku nga wha ai oso mele ka maro. Mai o isa mai, e makua isa mai. Vai ku ia sa o le nei ia. E makua isa mai. Ai di wha ngau mai ia kapa o langa. Ka wha ngau mai ia isa ako. E kamoru ai di wha ngau mai ia isa mai. Koe wha makara ko ore ia lango isa mai, o long kinga, o le whingi polong. Lulu, o le unu ora kamalo. Koe kiki ha io, ma le mosa le mia kaua. Whakotu e pastanga wala. Tau whai punga rufu kasi ngā whenmai ua foi o na la fola li Talalelei i lea ai, e tō tele ua whai ai maso. O na la toi foi i lea i lusa, ma a konio, ma a njoka. Mai ua lua ua wha malosi i la loto o le au so. A pōpua i atu i tū mau le wha tuatua. O wha pe atu foi. O pua ngā e tele te tau o le tātou sawa tuai le malo le tua. Amen. Mai si mere a. Kongu wana leo ke maha e ke rua masoa mai ei. Mai si mere wo i. O leo pule mo kako. Ia. Amen. O le ki vesti leo mo kau. Teo leo. Fai mai wo umanga fola atu e Paulo ma pangapa le Talalelei. Ia ma poa ia kui. Ili au so i mu le wa ma pu wala po ai koe fo i la ua ia i le malanga mai pe ka ua la suna ma koe fo ia i lunga i Antioka ia Paulo pana e ma fa ma lo si ma po ia ku ia la to ia ku mau le fatu Amen. Ave kasi ale ku le ku mai e ku mau fatu tu lo ingole le fa ku ia Yesu ma ka ko mu ia Yesu Ai lo tu la fo. ai le ku la fo mai ia ku mau whatuatua, o whape atu fōi, o pua ngā e te e ta tau o na tātou sao atuai i le mālore. Nongo inga la e pōpua ngā inga o e ni ki le. E ka kaua e ki ngā inga i. E whina ngālore atua. E ka kaua e ki ngā i. Ai le whape ngāro kausami whawheta, I whawhe, le fōa i lea, I whawheta, ai ki le ai masau mea whaia ki ngāro le ai, pia masau mua fōi, whai au nia fiafi. E le ma whai ngā whakusa lia, pōpua ngāia ngā oi, I le au apostolo lo kai mini uka poia. E le while mu I se wale ngā mako sa whai ama. Mamu mori atu leo. Mori apu leo. Ai nga paua fuanga le tua molo ka ho foi kai. Amen. Ai ka kaunga ia isi ka ko nga go mai fa. Ai ka ko mana tu na tu la ma fa kai ni o la apostol. Ko fa inka. Yo inga I lo ku wa mo ka yo kai ni ngai le ni afio ba. O le alo. Ia mo fa ku nga le ale la se sa video le alo le me alo fa ya. Ya mo sa ba ni la lo anu lu pu se vai. Kusa o Talaiga I nuu ia le ke karangoa. O le wa ukar kara I le mereka o maina echa. O so ele me sa ba. Yo la wa la kulisi ai no le si ai. Se koe foi mai alo I le mereka o Italia po Italia. O ngala le nga mai loa. Ke sofi le va koe po laulo nga I fe I Antioka. I merenga o mai ai. Ele koe afe ku peru ia saulo ma Panapa. Pe a kilo I tala.
Alo koe fia pa ia mele upule le mana ia ni tu. Ia. O pua nga tele e te tau ona tātou sao tuai le malo le tu. Ia. Aru wala ka so le pua. Longo winga ele fa pe mai le e vai le fai ka uno ele fa pe mai. O le sao ma le mu fi le mu ka ko ke sao ko le malo le tu. Nga le utu ka la sa sa fa. Na luce. Ele fa pe mai le kusi kala. O le sao ma le mu ma fi le mu e ke sao ko le malo le tu le fai. O pua nga e tele ka ko ke sao ko le malo le tu. No le fai mo fia le sai le anu le malo le tu. Ele no pasa. Ora le mo muale le fi fa sa. Ele le pupu nga I mea la. Ia. Ia ko mo pupu nga ko mo le ka kala le kuskolo. Langa ya. Le ka mi le ko mo ka ai Paulo ma. Wa kongi o ska nga ka sema. Pa aro ka la si ko ro si ko fa. Io. Ko so ma ai ko nga ngiuki ai. O le whako mga kau ai ma. A mai lo e Paulo le upule. O le whakau e Paulo le upule. Le whakau ia ia. Leo male au so. Leo ki kilo mai. Le whakau mga kau ai. Ale o mga kau ai mga koso le pufa pera ko o kia o pufa kuma. Ia ko upule wa. Ia pasta. Ele le pua ngai mea leo langa. Ma mea le anga, ma mea le aunga. Le ai pua ngai le Galuega le tua. E lunga alu dalo, e lunga alu dalo. Ku mau ai pea. Awai kere mau ai lea. Le mau. Ya gua ki awe bas. Ele le pua nga bo le sa ilinga se me fai lau sa fa. Ile ai ele nga. Amen. Ora pua nga e sa ilinga se pupe e ave fa la kele ele malo le tua ale nga kai o le te konginga o e kanga kai kala. Amen. Awai fai kala kanga kai yaki o. Mo so vai ka kala le nga le ala pu ko ve nga ele u alo ja ko ai. Ale no ka ma ki sa ka puli so le lo mfang pulu. Veo Paulo. Ele vai ter uma show de boa, Paulo. Boa, faz cangaca, cara Paulo ele ula isso. Cara que não tá agora, sonha Paulo ele tem ele foi lá e ele ia e não sou. Awai le fai mo fia lua manga ba mai no ko ka penga sa ui lua u mai ni ko ka. Ko so se winga nga ka ka mai le fa ku mai se winga fa mo fia ko ile mo ka ko ni ka ia. Ele tu Amen. Ele se mata o filho. Ale se vai na ali. Tanto fala o longo da fiona ne tua, mas tu foi a não tanto tem ele tanto tem. E a se mata o filho fa so. Onda le tua de fiafi. E ano tanto o ai foi de fiona ne tua, mo so tem então foi taule na luanga es uma fa e o puanga, Paulo ma Panapa na luanga le tua. Ele faz no filho. Tongi lei tu oso tu lei no o pongai lei no oso tu lei no o pongai lei no oso tu lei no ele malo lo le o na le tua ina o to fia Paulo e ave Talalelei o malo le tu no ese ele malo lo ata tu va mai ele ben no ya Paulo pana ele fai mo fi e mo fai e tato no fai le tu la kasi lo le ala esto foi le vou punga que o coi vai o sa e ai tanto foi todo te to pulo ma ta ai le no telo ni o na e le Galuega le tu lo tu ma o na le Galuega le tu e mai solo mo lingo fe a volta la le oti ai ia fai le finangalo le tu e seta tu a to e Paulo mo pana Paulo ola mo le Galuega le tu ale le to fo ia nei loa e Paulo mo pana Paulo ale me o ia la au tupu a tolo la se laupa se ne manu la ola a to mo le tua mo la Talalelei i mo moli le fe au na wala au wina i o ia e alu fe au nu esi wana wala au sa o nga tonu ale o Paulo na wala o i
le tua Paulo e halu e awela o moli lona ingoa o moli le Talalelei nu ese ia whaola ina male la rolangi ato Amen. Alipas Glory. ia le Gloria. koe whamalosi atu lea ne ia fiafi ma tu atu foi ia tātou ainga i karesia o aifo i o mata mai lunga i YouTube mai se o lunga o Facebook ia o le whamalosi ia te oi ne ia fiafi aua te whawai a whai o le mea nei te ngā lue mai au ona iai se whina whinau se i e maua manuia o le atua whina whinau se i e wa aile le lei manamatanga whia le atua ona e loa lea o le whaamanianga le atua ia te oe a maisi o tono lo wa inga ia te tō esi singa te tala noi pastane e toi wha mai tātou Mana ia hoa le ua. Ma ia whai pule ua, tātou whai ia. O le ua kako whai ui le o tau e lai malo le tua. ia Le o le wingana whai o le i polkarame na le le tala inga o le malo o le tua. Ia o le whasi whai pule. O mai ia, amu ia e Sauaina. Ona ole a. Sauaina i lea. Talalelei. Pole ame to punga i inga. Oi o puapuanga. Pa mai o puapuanga e kele e tatau ona tātou sau atu ai i le malo ole. puapuanga Ia po sauanga po. Langa ole puapuanga le face ma Paulo. Magua lenga ke i mai lor ke mine kau ai ma. Le ala kau kala i lo Paulo. Ali fa longo mai o le ala wa kuri makan kong umanga langa le wa ui Paulo pupuanga o le kongi ma ale ma ngai o fa ma rosia la po skolo I kanga ka umai ko inga makaka ia muri ia ko a ko refresh de me e le pupuanga e kele sao le malo le ko ngala le I le fai o fina ngalo le tu le ka la ia ku kuri mai o ki nganga fai va venga ma me ia nga ma ina ai le ka ko mo e o le mangai nga o le pule o tatu fai ia o lo tatu tai o lo no winga o se o nga mo ka ko o fe nga ke pupo nga ki ai o nga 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 o sa ia nga ole kako awala nga malo le a fai ho I seke sia no falongolongo mai ai pe feko ai lo singa mai mea pe se singa mai mea solo alu ia rafa fai unga foi ke sao po mea ngai ma longo wi e kaung ka ko through I ko kongo popo a ka ko le ui kongo popo ka ke le mangu ai fe I le manguia mal malo tu ai fa pe ka ke sa vari ku ai va ia ku me o ki ko miro le speak ia ngai le end lola ia le malo le end lola malo sa ka ia pe sia ule to e fa popo le pasta mo ia re ma ia le fa so le ale ka ko ia tato le fiafi malo le ia no tato fa longo e foi le fiona le tu le fiafi na o fa so tu le Galuega lo si tala le fiafi ia o tato ainga o mata mai le fiafi ki o se una mo tato le fiafi awani e vai tangata o ai e ona le upu no tato Galuega ma fai e tene ngaro le tu o le Galuega fo i o lo tato Galuega ia tato ke fa tali le tali e mai le tu fa mai le fa mai le upu le fa mo pupo na kele tato ke sawa tu ai tato ke sawa tu ai wala fa ina tamo fa fita au le ngalo se no sai e na inu na se ia fa wi le tu amen ia te oi fa wi le tu la due lau nanga lau tau tua le ngā le tua au te wa aine ngā lue lesta ngata alu au ai whamalosi au e wa ahi tu fu o whawai lo usu e tangata te tana ko por patua mo wha tu lai mai whamalosi ai e maua rau whiwhia
fia fo lo so tangata ya e fa malusi ai e ala le upo le tu au te fa malusi se upo le nei la tanga ave ye le upo le tu e fa malusi ai na ro ai le to le si mo na tangata mo tu lai mai o sta mata to fa fo winga i mo le tu mo le tana lei ia o le tato por kalande la nei fiafi e ona fa pe atu ai o mata mai nei tu la fiafi so fo ina le afringa nei ma o ni tangata tato o fai o finangalo le tua au le fai o tato loto ia a nei afiafi e le lore upo le tua a fai te le talia Yesu e le mali u fao le lo so fua mo tato fai fo i toi fa fo ina la matanga ma le tua le ala te talo atu la finangalo ia te o nei afiafi to wo fa ta si lu mo le tua e le o mato a o le tua e mai ai le tali ya te oi mai tato mo le o le ma fia la tu na tu sunga le ti no e fai se talo fa o tanga a uma le ai tu atu le sunga ya tutu e fai se talo fa malo lo ia fa i wa tu le tato tanga ni ya fi ono su ya se tu le sunga le no Tato, Alleluia. tatalo, pe fai te fitalia ia sa vale o malo le tu ni ia. Si e io lima Alleluia. Tua, ia si e foi lo roto ni. Amen. La sa ia se talo fa tanga. Ia, mo tato ni ia. Alleluia. Io vai le tua no mato tama. E si ia tua mato lima i lau fio i le fa tua. O fa lomo i lau upu le nei e fiafi. O le upu te ola ai. Le li elo matou atua o utaria la o fionga. O utaria lo feta lai mai. O avea o Yesu e fai mali ma fa ola i lo o langa. O te tonu o ia la valea na maliu ma tanu ia. Ma toi tu manu malo mai le tu mau ma le oti. Wa fio e nei le langi e lo fio le tu tama tau o tama. O ia lea na sau ia. O le whaara tanga mo a o malo tanga. Whaktai e sui lau upu. Anganga pa ia fio mai a. Ia whamanatu mai pēr ia te au lau tau tinonga i le nei e fia. Ina ia o tu mawai. Ile aso na e fola mai. E te fio mai a. E si tia lau e kālesi. Yesu, o te fia iai na i lea. Whaftai mo lau upo. I lau hoa Yesu o talo atu e Amen. Amen. Alleluia. Glory. Tato whaalongo nia fiafi le upo. Alleluia. Sa e whaafonga ho nia fiafi. I le pipili na whanau mai. Praise your holy name. E na whaalongo atu. Alleluia. I le si ufufonga o Paulo. Alleluia. O na whaatuatua i lea o ia ia Yesu. Yes. Whapena nia fiafi. E whaonga e lea tua se lima po se vai mai se whako mātou lau mutu. Awa o le point of contact. O le suafo Yesu. Mana o lau whamarolonga. Mātou te talo i nea fiafi. Alleluia. O ise tasi o whaanamolongo mai o ieise mana oma o ieise ma. O ieise mea o mamafa pe o ieise mea o a fia ilo na soifua. Mātou te talo ia o iai le mana whaamaruloa o Yesu. Pei o na mātou whaalongo ma whaitau lau o fionga i le nea fiafi le atua. O le suafo Yesu na malolo ai le pipini matu i lunga maoso. Mātou te talo i le suafo o Yesu o ai o fia maua le whaamalolonga o ai tu a inga ngase ngase. O lo o maua ai lau whanau nea fiafi. I lau suafo Yesu mātou te whaatonu ai so o se tu a inga mai. E alu ese le suafo o Yesu. E malolo i le suafo o Yesu. Awa o lo suafo o lo iei le mana. O lo suafo o lo iei le pule. O lo suafo o lo iei le ola. O lo suafo o lo iei le malolonga i mātou lau wha. Ka Yesu i le mana o lo lava suafa. Ua malolo ai lau whanau.
Anga le nei oi lau whanau sa te talo i le nei te talo. Hallelujah. Ma le tali tonu, ma le whātua tua i o whaalama lava Yesu. Ua mālolo ai i la tau i le nei. Ia tū mau atu i ate oi lo lava vi inga. Ono le suafo Yesu. Amen. Tai le tua lo mātou ta mā. Hallelujah. O i ule maftanga lau whanau le nei. Hallelujah. Hallelujah. Nā tō fōi na te talo le whaolotanga ta mā le afiafi. Ia ngā lei atu whamanuia ia nā tōu nei afiafi. Mātou wala au le tua la mātou tua le nei mōta ta mā. Mātou te talo e whamanuia le nei e kanesia. Ia lau au nei a mai ki mana. Por kalame nei afiafi lo mātou tua. Nei potu le tua o mātou whamanuia. Manu ai le manu oi lo mātou ta mā. Ia nisi e o mai ai le tua le nei potu ta mā. Ia mātou la ngona whakasi e le manu oi lo mātou tua. Tāle loa whamanuia le tua le nei por kalame. Whai pēma watu tau ma ola au ma mana whanau. Mātou te au talo nei afiafi le tua koe whanau nei afiafi aua manu mea umai file mu nisi poi o la sauni mai le nei afiafi aua le mawai la whanau nei afiafi whai alo fina na lea sa upo se e tautala i nei afiafi ta mā pa mangalo i mātou la whanau nei afiafi. Awala tu ia Yesu lo mātou li mo lo mātou whaola. Hallelujah. Amen. Ia, tai mo le po kalame nei afiafi, tai foi lo mai moa mai nei afiafi tātou po kalame. Ia whamania tele le tua i la sunga, la auna, maisa na i ta māmatina. Ia sino lama nei whanau mata mai whamania le tua i ate o nei afiafi. Ono Yesu, ia foi le ate Galuega, nu, ia tuafi ia mātou ngā nui whakasi atu nea kia i le suafo Yesu. Amen. Soifua mātou. Praise the Lord. I want
Thank you.